paz. Por Cristo nuestro Señor. Que nuestra palabra de Dios y derrama tu bendición sobre estos lazos que recuerdan siempre la unión y el amor que han llevado. Concede siempre tu gracia y tu misericordia. Por Jesucristo nuestro Señor. Fieles a la recomendación del Salvador y siguiendo su divina enseñanza nos atrevemos a decir: Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre, venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Hermanos, imploremos la bendición de Dios Padre sobre estos nuevos esposos, para que unidos en Cristo por el vínculo santo del matrimonio, por el sacramento del cuerpo y la sangre del Señor, formen un solo corazón y una sola alma. Señor, tú que con un designio maravilloso consagraste la unión conyugal para prefigurar en ella la unión de Cristo con su iglesia. Tú que desde el principio de la creación modelaste al hombre y a la mujer a imagen y semejanza tuya, y constituiste a cada uno como ayuda y compañera inseparable del otro, de modo que no fueran dos seres sino uno solo, enseñándonos a que no es lícito separar lo que tú has querido unir. Señor, tú que con un designio maravilloso consagraste la unión conyugal para prefigurar en ella la unión de Cristo con tu iglesia. Señor, tú que has querido la unión del hombre y de la mujer y has bendecido esta comunidad establecida desde el principio, con la única bendición que no fue abolida ni por la pena del pecado original ni por el castigo del diluvio. Mira con bondad a estos hijos tuyos unidos en el matrimonio. Quieren que tu bendición los acompañe. Concédeles el don del amor y de la paz y que sigan estas hermanas nuestras el ejemplo de las santas mujeres, cuya alabanza proclama la Escritura. Que confíen en ella el corazón de su esposo y que reconociéndola como compañera de igual dignidad y coheredera de la gracia, la respete debidamente y la ame siempre, con el amor con que Cristo amó a su iglesia. Y ahora, Señor, te suplicamos que estos hijos tuyos permanezcan ligados a la fe y a tus mandamientos, y que fieles a un solo amor sean ejemplo para entender sus costumbres. Que fortalecidos con el Evangelio sean testigos de Cristo delante de todos. Sean fecundos en sus hijos, padres intachables. Ambos vean los hijos de sus hijos y transcurrida una ancianidad feliz, alcance la felicidad de los justos en el reino de los cielos. Por Jesucristo nuestro Señor. Amén. Les quitan el lazo y se ponen de pie, por favor. Ustedes, si tienen un nombre, ahí sentadito el paciente. Señor Jesucristo, que dijiste a tus apóstoles: la paz les dejo, mi paz les doy. No tengas en cuenta nuestros pecados en la fe de tu iglesia, y conforme a tu palabra concede la paz y la unidad. Tú que vives y reinas por los siglos de los siglos.